Ne thulo ke men, tu hem damdelo solo, hem damdelo neke. Vangve pulo ke vangvelo neke. Solo bang ke hum nang pino ke nang nam piap ke. Vang sobi neke hem vangvelo neke. Joklu, o Joklu, pilo ma ko nang nangthin chepathe neke. Kopi er si kevang nang lang, ne nangphan nangthanlo bo, bai ke hum nang nam pip pip ke hem vangve ke, pi er si kevang lang nang non. Damo dak dak men damo. Laso men kevang ke nang, bike longji si tin kok, ako nang kopilo chematha, nang vangvedelote, netum bike nang nam pidet pusi, nang matha ma ha, nang hem vang ne vang oi, vangvede vangvede noi, thang problem ta ave ke, non ta nang pai nang toi si ne vang chot, kalite ne thang problem ave, nang ha chongviri chongviri, ha dam dam nangning ha. Oi, chong nang chong, o barang dai lok re no, bike kelongle kelang lapen, ning pakang ore neke, lam nang kaningje ta, anpar ke neke ne pok nang chithu thu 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 nang neke nangphan ta. Lapen ke, non man damo ne thengno pen, non man damo pulo bo damo. Lo ning kon charli dun pame ap isi, bike nang kehang, nang nam pi sop po neke lason ke. Eh, laso ne pai he, la neke matha plan anta sop ta, nang pachun pipe lap khangjang po mo la. Po Joklu nang konatsi kenamjui ma. Nang nephan nang kangpu pen nang nang namjui. Ne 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 le pusi kereng thek pu mati. Hem nang oi tipo, hem nang oi. Ne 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 do thek te ho nang le avedet te. Hem nang oi tipo, hem nang oi. La-an chiru nangji, laso so ajoine loke. Ha Hanse sangho dukan athengno, to dam taxi abang ke, aning chepathiang ho chepakang oset. Anta kadela, nephan nang kether dun, nephan bike hum nang nam pipe tik tak ke, hem vangve tho. Nang si ante, bike kenam piji pukchak bonte, kopisi kenam pipe de lang ante non. Alang phan bike nam piji pukchak pi pame non ke ha, nam pipe de na aning si pa-oi chot. Bike hum anta nam pi anta api, ana tangka ke-ong ta, konat nam hi dam ang kolok si la ana tangka kethap laplo. Ma ha sining angso cheponji pu ma nang ha. O paya, poisa do usi chitin kok bo mu neta. Konat tong ana poisa kedo theklong ne. La hem ko-an kesolai poisa kekhoros nang nang kopilo chini. Hem kesolai aphan ko la poisa kekhoros theklo bo. La isopo inut aphan ke bike kenam pi aplo. Nam pipe det thai neke. An pini ta nangtum pipe ha nang methang chicho noi, chitu noi, ha nang methang kasu pini chithe. La-an velo neke. O paya, laso so ajoine, non ke kangchir pensi kithi nangpo bo ne ante. Choklo, choklo, la nangning nang chepathi ret nangnelo. La ne methang ma chejor det sitame, bike an ke nam pipo. Choklo bo, non an ke nangning samji nang dojoi tho. Eh, nam pipe det ma he neke, chelang me mo ke. Aghoreng kir kling na neke. Ba, nam piteng, ai pu putang det ta. Ah, lapu pute ha ne sopo Joklu aphan, hem van serang oi, kalite neke paghoreng kir kling khangchang na. Kecheng ke, ha final exam tok-etlo te bike nang nam pipo pu, nong ke konat ma final exam tok-et, ha tang-et, higher secondary dun bom ta bike hum anta nang nam pi anta ap-e, er hem no. Joklu, o Joklu. Are, ne nangthanlo bo, bike nang nam pipe tik tak ke neke hem vangve ke. Kopi er si nang hela lem de lang neta. Mai ko mu neta, aphrang ke ne lam an der jut he. Nang lam pilo ne, thang er dar jide nang lam ison son thulo ke. Non ma damo nang, non ma damo, ne phung phalang no bom re noi na. Eh, kalang ma, alam ke ne bike nangnelo bonte nang pha. Choklo tonte ne kedamlo. Pi pu ha pu, pi pu ha. Non mate si ningje thai, pi pu ha nai pu. Nangphan jongsi bike nangnelo te ne hem dam pulo, lasi ne ke hem kedamlo. He, pu, nang lam ne karju jide ma, nang pule nang pule he. Aja ta arju pati. Acha ante, bike ke nang nam pipo ma ante. Ai, ko, nang nam pi nangkok pu ke ante jo pu lang, nang paya kamang ke, hem kir kling pu ke, hem an ta nangpacholongle, hem ta nangpalulongle pu ke ante nephan ai ther, ko pu lang, nang nam pi nangkok pu ke nong ke jo. Kalang ma pu, choro lo de, choro lo nangphan he. Thank you, thank you, thank you. Pu, maning arong talo ne nangphan choro masi telo. Darang ne, pini mat showroom dam, a bike nam dam, de nang pini mat. Eh, dukan so si chitin ko, pini le Sunday le konatsi khuli oi pra. Pinam le dam, pinam le nam dam. Da, nong ke hem dam da, da, dam da. Kalang ma, oh, paya. Darang de hem dam da, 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 dam da, nong ke hem dam da. Pai, oh pai, oh pai. Konatsi kedolo? Oh, nang le chelo po Joklu. Nang si nening karong lo neke. Oi ti pai, nang le chelo. Lapen ke choro lo de nangphan he. Ne aklong pen choro lo. Eh, nephan ke nang choro nangne mati po. Choro jite ha nangpo aphan le choro dam oi. Nangpo si ante nangphan bike ne kenam piji bonte. Konat ma pai. Nepo le bike nang nam piji pusitame, ne lam karju pen le bike nang nam piji kali. Nangphan nang kephere si hedi. La nang lam karju pensi bike nang nam piji bonte. Lasi neke nangphan nang choro lo. Eh, kalang ma po lason ma. To choklo, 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 lahai ke mo phisi than bomlo na. Nang ko ne arji ding pen kangchir kelang itpo. Da non ke an choram sna. Oi ti pai, ne ante an kangchir kelang itpo ma lo, an kangchir onglo po ma chethan ma si chethan nanglo. Da pai an choram sna ho ne ante an kejong angtung onglo. Inta. Lu, o Jonglu, thurno ko jo, ne nangphan bike nangvanpi-etlo jo. Langtha nangning dok ne dok ne. Bike ha. O, na, la ne prap tu ma, o, ne ta pini pen ke bike langlongpo. Hi, hi, hi. Dok ne. Kalang ma po. O po, thank you, thank you, thank you. Ko-an te bike ke. La ne nung kebi tan mati ko, apir parvung ngoi, anke bike lang o. Kelanglo de po. O payar na. Don marli atum, pini video ke la-an lo, lasi don marli atum, langme ma langno ma please neliphan comment section along damra nangpachinitha. Lapen ke don marli atum, laso video pini kangtonlo puke mathari, laso next part dolang. Atheke pini laso video along ke Jonglu bike ketheklong pen mat bihut joilo. Mo next part along nanglitum thekpon nangpo, laso bike Jonglu aning hang ma hanghe ma. Lasi don marli atum, nanglitum jongsi neli channel along mami kevang ching dolang pute please subscribe tha. Mo next part a-video kelang longji aphan, lapen ke hala are kedo bell icon along sitame ber tha. Lapulote neli channel along ke-upload ching a-video nanglitum along nanglepo, jongsi berbe pute nanglitum along nangleledetpo. Lasi don marli atum, pini ke la-an lo. Bye bye.